Лераме нохчий, вай маца хилла шен лулахочунах тешам боцуш ирча гӀиллакх, къовлуш ков доцуш, хӀоран кертахула чекхбовлуш ринжанаш а долуш хилла вай дай керташ. Вай маца хилла лулахочун йоӀе бекаш бан ваьхьаш ирча гӀиллакх, лулахочунах а теш, шен доьзал керта ков дуьтий воьдуш хилла панамахка рицкъ вай дай болчу хенахь. Вай маца хилла лулахочун беана бала шена а битина, чохь паргӀатваьлла вижина Ӏаш ирча гӀиллакх, лулахь тезет даьлча ворхӀ дийнахь а бусий, шен керта деанча санна лардеш хилла вай дайша. Вай маца хилла ша мацвелча нахала ваьлла воьлхуш осал гӀиллакх, беккъа хьокхам берам бен бацахь, яхь бохучу къонахийн сипато хазбой, ша а шен доьзал нахана атта ца хетийта гӀерташ лелла вай дай. Вай маца хилла доьзал реза боцуш ден бӀаьрхьовса баьхьаш ирча гӀиллакх, цкъа аьлларг дикачу дина тоьхна шед санна хеташ лелла вай дай. Вай маца хилла ден лаам бохийна шен йоӀан лаам кхочушбан нана яьхьна гӀиллакх, жима велахь а, божабер некъ хадо ца баьхьаш хилла вай наной гӀиллакх. Вай маца хилла воккхачул хьалха а лелхаш, кегийрхоша къамел деш гӀиллакх, воккхачо пурба даллалц вист ца хуьлуш хилла вай дай гӀиллакх. Вай маца хилла ваша вешица дуьненан хӀуманна тӀехула вист ца хуьлуш, херваьлла лелаш гӀиллакх, мел боккха доьзал цхьана шуьнан чуьра кхача а бууш Ӏийна вай дай. Вай маца хилла дехошца, ненахошца доьзал къуьйсуш ирча гӀиллакх, хьо яханехь, къора а, бӀаьрзе а мотт ца хууш хилий чекхъяла, ца тарлахь нехан доьзал битий цӀа йола олуш хилла вай дай гӀиллакх. Тахана вайгахь йолу паргӀато гӀенах ца гина болчу вай дайша, наноша яьккхина мерза хан, цара лелийна деза гӀиллакхаш дицдина вай мича сийлалле кхачадохку. Цара кхиийна цӀена чкъор дӀадолуш лаьтта вайна, само е вай. Тахана Ӏарбойн махкахь болчу дикачу наха, элчан, Делера салам-маршалла хилла цунна, асхьабийн гӀиллакхаш долуш нах ду шу бохуш, сий-ларам айабеллачу хенахь, вай хӀунда ду те уьйжуш доьлхуш? Вай маца хилла шен доьзалхо кхечаьрга сеца войтуш ирча гӀиллакх, паччахь, Ӏедал хӀунда ду шайн доьзале дола де бохуш, дегнаш лилхина лийр бара вай дай, таханлера вай сурт дайча. Вай маца хилла нехан нах юкъа а бовлуш, цхьана нанас вина шина вешин барт табеш гӀиллакх. Вай маца хилла шен чуьра хьал нахе кхайкхош осал гӀиллакх, маьждиге, хьуьжаре, зерате некъаш маьрша девллачу хенахь, хӀунда бу техьа кегийрхой Ӏесаллин хӀусаме неӀарий а хӀиттина, дай-наной делхош? Хиллехь бӀаьрг бодур бара, хьагӀ-гамо хьоьхуш долчу иблисан гӀийла эскар оьшур дара. Дехий вай доггах вовше Деле, яккхий вай кӀеззиг хан дийнахь-бусий, вай мехкан уггаре тоьлла бахам кегийрхой Деле боьхуш. Дикачу агӀор хийцадала харжам Дала вайгахь битина хилча, ма яккхийта вай гӀийла дуьне диъна дӀабаханчу вай дайша мацаллица бала а хьоьгуш, ца дохийначу гӀиллакхийн шира делла гӀиллакхаш аьлла сийсаза цӀе. Тахана дуьйна хьажахь куьзгана, хьайн духар, хьайн куц-кеп, хьайн лелар хьанах тера хета хьуна? Нехан бӀаьргаш чохь ма лехахь хьайн мах, хьайн даге хаттахь хьо мила ву, муха ву, тӀаккха хуур бу хьуна хьайн баккъал болу мах. Дала шен хазачу дине, элчан суннате, авлияийн беркатца вай дайн гӀиллакхашка юхадерзадойла вай. Шайн дайшна а, наношна а дика хила шу, шун доьзалш шуьца а дика хир бу шуна аьлла, элчан, Делера салам-маршалла хилла цунна, дош диц ма делаш. Лераме нохчий, вай маца хилла шен лулахочун